ehituses Como Palatis alles on jäänud kuus võistlejat, see tähendab kuus isiksust oma soovide ja kapriisidega. Kuidas nad suudavad ühes palatis elades hakkama saada või kes hääletatakse välja täna? Eelmises saates nägime, kuidas Kätlin ja Margo südamed lõid ühes taktis. Kas noorte vahel on tõesti midagi tekkimas või oli tegu lihtsalt spontaanse flirtiga? Liis, kes sattus saatesse puhtjuhuslikult tänu eelkavatsemata liiklusõnnetusele, ilmutas elumärke. Täna saabuvad analüüsid ning saame teada, kas Liis on tõesti koomas või kõigest hale pettis. Viimases saates teenis taas enim vaatajate poolt hääli Janar, kes on juba teist kuud surnud. Kas esimesi lagunemise märke ilmutav Janar jääb vaatajate lemmikuks ka järgmisel nädalal või peab ta kolima krematooriumisse? Musta hobusena on saates aga tagasi Margus, kes vahepeal toibus ja valmistus haiglast lahkuma. Tänu õnnelikule kokkusattumusele ning arvukate fännide palvetele õnnestus meil koostöös regionaalhaiglaga veenda Margust, et ta osaleks saates edasi ja kasutaks ära oma eluvõimaluse. Tere tulemast tagasi, Margus! Vaata Koomapalatit, sest just sina otsustad selle, kes võidab kohtingu Euroopa parima ajukirurgiga. Tähelepanu, saates osalemiseks on vajalik hooldaja või lähisugulise nõusolek. Kandideerimiseks tuleb esitada arstitõend, mis kinnitab stabiilset koomaseisundit. Enne kandideerimist palume konsulteerida oma perearsti või apteekriga.